Well is cénta le couple bliana was muid a feicáil Kirkíonn sin na fáil lámh nuachta ar foirne leis an ggóir martínta a acu. Tá measc an anmhaid ar ógus éasta an ar bhrin go éman ó rion tána teachtaí ceart ag breanann sé na foirne le dunan sé an obairháile mar deire agus chomáile sin chathrá an na foirne lug a bhí na breanúir Chorcaí fecinn siad goil an tréáil deanta go burthain gíomhre tána scilí nús ó dacha. Bhí Juliet Murphy acu bar réalta fel naán bríd Cork agus Rina Buckley ar marín commógacht freisin ar an level is irde agus coppla seachtain ó hen a bhúil gailann sin sa chmógacht. Agus is dói an muine na takeab má tú gruchtá cliffi chuine sé sin ar bhór a réimeú. Well bhreáil an clifa maithe eiceáil agus tá ceappa go mé caiid an ádan go imirt. Ach le bheith fearin na faoi tá ceappa goil coppla rud fós le fésigh bailach lia go háirdan ar héint chutásaí ar foirne, chábhlíon nach ní gúlín chutásaí an Chorcaí agus ríist an clifa cáiltecha. Béis siad i ggur díaltas bhaint amach ó sin ach go Chorcaí ní eicim goil an ligachtaí dearnacha techa ar bhóran a ríist is cóir but áhaithe an gan ar an log agus go bailach lia decinse gomach beidir aspa taí ar chuid gan himar ché go siad óg agus achlaí beidir go mé dúchlan rumpa sin ar an lá. Well is cinnta go sé decranú tá éirid sport an cos a pell na bhar freisin bín soccer an, bín kisfel, bín snáb, rugby go háid tá neart éirí Louise Galvin ó chéirí tá éimi Claire Malloy ó gáile ag gimmarte for na hhéan agus a grún sé náisisin an sinna bhíán. Chathrá freisin nuirta tú caint ar an tréáil agus an méid ama bhín le chuir seachan, bín sé decramach a daine gur gáil an ollscoil agus beidir amach beganí níos mu takeíochtta le fáilnú an blian imirthe beganí níos gure is blian omlan atá éimi ó héal daine agus má imrinn siad a bheith deithníana is tréimh se fád a cinna letá caite múacha mar an rún siad na clifí mór a mar deara.